Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, салам-маршалла ду хӀа ду шуьга. ДӀабузучу маьлхан зӀаьнарш тӀера нур даьхна ду хьуна, боданет тилла дуьгуш ду Ӏалам. МаьркӀажа бода тӀетеӀаш бу. Аккха дуй хьуна, акха а, экха а, шайн дуй хьуна, садаӀа, шайн баннаш чу теӀаш. Аккха адамаш цӀа теӀаш. Иштта хьал ду Даймахкахь, дера дуй. Хаза де а дара меггарг дуй хьуна. Ламане баххьашкахь диллина хаза кӀай ло долуш, цигахь охьахьоькхуш мел мохо болуш, аккха адам гичи бен тешар доцуш хьийзаш мозий долуш, иштта тахана къаьстина йовха яра, бакъ ду иза, элстинчу, аккха, шахьарахь. Вай дан ма ду дуй хьуна, вай дан ма ду. Делан къинхетам иштта ма бу, кӀентий. Дера буй. Дин бу кӀай дин. КӀай дин бу. Аккха, сийна тигал ю. Ӏаьржа латта ду, лекха лаьмнаш ду. Шуьйра аренаш ю. Аккха, го баьккхина юрт Ӏалам. Иштта дона кхехкаш Ӏаш хӀара адам. Аллаху акбар. Валиллахил хьамд.